igonko gosogeria ando sibono ase bwetegete kurwa chinse chiga chabono morogoba inko gotebia nga tarionde osoire bosio bwao korende nigo hakorokwa nga Recho Omwoyo Nyarodongo omwana wabagirango lakini omukungu wabawasi ntaete gotebanga nigo ngwanchete mono kegima aye risha bikiriane nande nakiye kogera botambe ekero nasoire asembeo ngogotebia nga Nyarodongo at your service ime yomoroberio wechi amate Sunday edition nabo ntaete gotebia nga nago kiro mono kegima asengencho nainde tuomiranira nayo korwa twatiganete abo asembeo ntaete okwariga nianko gotebia nga ikaranso ike bwetege mono kegima erio bono ochie kororanga gose oche koigwa nga inki omukungu yege mamba arabe bono gakogosoreria ime ya kirakyo ase omorogobo rero namanyire nga abantu baita bange bari mugutumoka ase omokubyo gose meyo omokubyo kero kene nigo mwetegete korwasi nyomba cheino nyuma kamwarure ase ekerisia abande nigo more ase chijumu anenda yotenga no nyambari basasi mete aseritkoria igoro mwensi minto mwanya getinge abontaite ko baregania in a very special way intebe nga chichiro cheito namanyire nga obonchoreria mbagenda tamu bono chichiro chiamo echire korokwa nga mogonga Rio Siri ime ya Kisi South Mataria chiabonya cheki amone chinde chinyinge nganonye ime yomoche ogetembe kiagasugu namanyire nga mama mboga baito mbetegete mono kegima egekogera Nyarodongo buna nabeire nkominyoka gochaiga narorire abakungu ba mama mboga bagontebia nga hakika Nyarodongo tunakutegea kwa hamu sana ingtede otebanga bono aye na yoli antanyare gwatora yakora tinko manyase bwetegete kurwa chinse chiga bono morogoba nabontede otebia nga ningwanchete emono kegima narorire amashabiki asoire kongitera chisimi ntaragenda ase esho yeritkoria rero buna kawaida ngochinde nagenda ase chisime chiria isano ase ngencho ya sound checking erio bono nchikomanyanga naye mo nainde ngaibwetegete mono kegima kurwa chinse chiga chiabono morogoba nindoche ekwayangeni ase egetaseni kegaritkoria rero omochio tari gotarwa amana bageni nabo ogochiole to botantanu lakini Voice of Victory na rolire botambe to gotarwa nabageni abange sana nabondoche abakorokwa nga Nyamoga SDA kwaya korwa chinsemo chianyamira no bare maiga amo ne director abekorokwa nga Docas Kemunto agontebie nga Omorisio bo omonene mono kegima enba komwe banere inse gose gati ya barisia bande ase ekanise yo agontebia nga Molisia Mika amone panel ya omwensi ipimiko atero mwensi mono babatumira mbayo korega ase egetaseni namanyire ngo bachira igase ngencho yo karekodia gekora mu maite Voice of Victory ano to kwegeke binto bya ya mono kegima bya karangwa inde bya soka asenchira egwenerete ase ngencho de korokwa audio visual nebinto binde ebinge bono ntaide ko gatebia nga Nyarodongo bono ekero ngocha kobogoria chisimichiri isano egere manyanga naye ngo nainde ngaibwetegete mono kurwa chise chiga chiabono morogoba nabo ntagete goteba nga nyuma ntarareta ingambo yeritkoria rero akabono esimi yao goetera frequency number ya ito ekorokwa nga 0736878765 nkoirorande 0736878765 ejuneria ekorokwa nga ne ya Airtel lakini Safaricom nigere 0740788608 einera bono enamberi ito ya Safaricom korengana muna mumaite into abato ko yechenje oseja chenchiwa bono ekerora ngakire gwetere nambe yo na botora agenda ni naye asenchira yobo itebera mono kegima asengenje bono indoche balikerese moko ndigia mota mwabutoire tigango inyugwenga oyo ningo lakini otoigoreire ritkoria rero. Hello Voice of Victory. Hello Voice of Victory.
okoraranga oyore gatuma request atagete moiranere lakini rene Nyarodongo na bonkora batabinga amashabikiane bekaye esimi yao echore mono kegimes kiraki akero kongakira gota segataseni kwanyora ngebinto muronge bire egekogaramena times intoriko bairanera usebo please call na bonda betinko iranera lakini nenda gotengana ki nigo togwanchete mono kegima inkigose indatebe intara agenda one on one ase ingambo yeri tkoria rero nabo ntagete goteba nga kondo che mogenda tegwe kuria hello Voice of Victory hello nabo ntagete goteba nga ba minto gaki oli okondikere reverse call korwa isiko gabwe nambe yo korete na 65 koranche ingire ngora tinkonyara gokoiranera minto mwanya getinge inkigose ritkoria rero turabe tokogosereria ime ya kirakio Nyarodonge keronko na koligereria ase gatagati yechi amate narora emekono nere yabeire kororekana mo especially ase biro binga bunebiga emburere nyinge twabere togotebungeri nino nere embura ne vision abeire nko bataibutambenga embura ni mibaraka nande batebia nga oli otabwati kendo gosimeke ngaki embura plant a flower simekano aneri oga na yete abange embura agego twesire otana gokora kende bakungu bande go baikaranste kiore ribono bakona goteba ngaga kibo kendu bwaichoira basacha bande ni go babute taseme go bani bagoteba ngo kendu bwaichoire bakonya go shuku yani bakonya go condemn weather but in the real sense oise ko mubwati buya go chikiore rigo se go chinka tara akora kende embure go twesire egero morakero soe atara yarigania minto mwanya gitinga tigango nyunga oyo ningo go nkwanera chinse chiga cha bana maroba hello Voice of Victory na bonta getego tabanga lera mashabikia nega sare konzios guruzgo gabu go bakondikira chiri vascon I don't understand but rende kamora anje chinsa chiko bogoli chisimi bona na chitigeire iga tegotogenda sengambo yeli tkolia lero koraro lenga nongiranere minto mwanya gitinge ajalishi ngakiora ngiranere lakini intagete wakesimi yao elio togosorie tali oni vasco lege kogaranigo ogon distract korwa asenkwana yeli tkolia lero ninki intagete go kwanera embura ya tule embura nebisyo minto mwanya gitinge embura nebisyo egenderete gotwa nande omurakera tona koibora nabo mugusia otebanga murakera no muya igona otaibolete kera murake mugusia otebanga murakera no muya kobono imbuno otaibolete igona ba minute gotebanga nabo murakera ro muya lakini tobwati matunda bono embura ne bwata matunda ya inkinta gete gokwanera ekeron koligere narorire ngo bosari bwabeire isiko gabwa se gatagati yechi amate no bonde ni obogo cha segento gekoro kwanga ignorance unabono abana bachete rusa abana bale isiko babungire chisukuru abana no toramona barabwota tiga bari bafomfoboka bagenda yatagokora amatemu nayo ne college abana bari basiekire balenka baganyete January eruse ntambe ne rusengiya ase gatagati ya abana na bayibuli babo eyeko na tokonyore biro twegeria abana baito egete ko nga child training yani kwegeria abana baito nga kibagane iriko menya ase gatagati ya amatenga kibagane iriko ba responsible asoko bogoria yani emeremo mekemeka ase gatagati yechi amate di echinacho chinga kichirito kare ndugekoro kwanga training ase gatagati yabana yonga no umwana nero tegerete kurweska na gontengera tigamanya nga ibine bie biro ali na abayiboli baye abe ange mono kegima kwegera na kwegeriwa emintu mwanya getinge yarwe kanire nga abayiboli bande babeire too irresponsible chinga kibune chiga mache ichuire roche tali mangana chinko chiabolire mintu mwanya getinge abono no omukungwe mamba akomanyerwa ase gatagati ya amate basubati mbali konyora be ondochete atana kubika no egete ni kyoro koirongo bone nsegere bobe otabone byara ote byara you know mwanya bantu mungene no yokwaregania eguragure taracha
pone mbura ya tule nyinge nonya ne chinga abantu bande banyorwa off guard bona muntu tamatie sago chakira tari magana nkora batabinde nga digital nengia lakini asanare bwate emekono yaye na bora nyore nga na boro chenga igasi nengia kero kende korengana ne setup ya buo abantu bande ne chigasi bago tumeka abantu bande bagore chikuku asega chikuka asega takati yechi amata abantu bamenye tubo gimobo sera iskoga but Nyarodongo always tell people gonkora tebya bakungu boronge ngo mukungu boli ogusi emyaka nere gasi etali yengenchera gokonya asega takati ye amate omukungu ngina bantu bwata abana boli okora hageri omukungu gatarwa n'abasani n'abagisangyo kinga kimune chiga egera kora atwara maiga atatu igagusebora asenchera yabene chetinda kana kerenga nyasa okonyire ane gasi yoko matali abande ne chikuka ikinata baba wata asinyomba kinana montakurwa matene na bunale it's good korengana no kunyara kwao lakini nyora erikoria maiga atatu mambo yota asega tagati yechi amate bona abakungu bali bate hari ganitie ngaki eriyo morakera bande ni babakona gutuma abana gukiroche batembara bali gotenya chinko bande batebya bande gendo bongie bitani etaratwa ya wekanire abana basoire bosombwa na mache minto mwanya gitinge igona bona hari ngigoteba ngari tkoria rero Nyarodongo igonda arete a random topic yani dara goto kwegera a random yani a topic here random asega takati yechi amate to semanie to teba ninga gituga ne ikomenyamo especially asenga kiga ye atore na bana baito eruse ntambe ya December eyene rusa yemeyega ebyaro kyombirororo asa abana bamura and remember na Doris Donya totoko nya bateba nga ukonya gosiga terelinga kiba mintu kwaro ke kwa mwane kankori worthy enough ase bali batige tukwaro kibwakare pole sana lakini nyoranga umwana umunyaruka takane irikwaruka ninchenda ta topic baadaye to esengecho Nyarodongo nde in charge of Chiamate korega segata seni ya ways of victory to teba ni to sema nienga inki kiganeirie inki gose inki kiganeirie aso mwana munyaruka the girl child lakini rero nabonta gete togosorie to teba nienga mwana munyaruka tabaize kwarukibwa chinga kimnechi kigieta by the way this is a festival holiday ekera abana bare byaro bakwarukibwa bana bamura ekero abantu bande bagokora chinyangi bunabona nabonta gete kona kubaga siase birengere batebinga that is a topic for another day barimo gokora chinyangi mwensi bona se omsimu ego December kana kwebeka anga monoke gimege ko Nyarodongo ngo kareterande show ya bene kegima koretera no ana abanyanyangi bosyo bwao tokore show na barabwegera origererie omanyanga mbinto kibiryoga ne iriko karaki kofuatilia engaki ogochikokore nyangi asingencho yogwechoka tali ara yunarenge ekiegi achire by the winger eyene ngaki yechi ceremony minto mwanya getinge ngaki abantu bagane iri kwebeka ngaki abantu bagane iri kari chinga kibune chiga egera abantu mbatumana asega tagati yechi amata maskani asire tigako na gutuma abana gukiroche gorigi chinko bana gotenya roche mbarambare renga abana bawo yako garaka muntu nabaga kumincho ligaso amache ime kwanyoranga obogima bwa sirire gosoba moyo bwarure asega tagati yechi amate umusuntoba ebiroro byaso asengencho abantu tutayifuatilia abana baito na abana nabarabo banje gutigoboka bara bamanyenge embura yachire bona embura geko inga kero kenengeti kwarenge kolisia kero kenengeti kwarenge wako mupira manyanga noga na iriko iga manka bimwana binde igo bikona biga manse yemete no maitenga chinga kibune chiga embure yege nyinge nabo kwiga manse yo motege ntongere ko kunga mache you know amache na kike busiekero ngabana bande bamaitenge nkoba yes ne nkoba kwanyoranga banda mache abalire inse yemete ali ase bakoigama ai mwana binde igo bitachetense. And did you know
teri buya gota chance no na so monto monene chinga kibune chiga kere mbure gotu beka no na afuta magoro beka no ne chiraba likendo kengerere magoro okengerere magoro ka ki for those ones who have tema gota chiregedo tiga kona kobwatia amache embe goko ya amache gutara amache mechinga kibune chiga ekero embure gotu enyinge ni hoko nyoranga ya go costly because ekero that amache ali aguchikora sase na bagukora sa kuirani gekogera igo chikuende chia chikomnyoka ase amache mena times igo moigweta ase balia mwaro lira sa amache akulia abantu moigweta nyarudonge gento minute abantu berende mbali nayo ebyuno byachire bimwana nigo bigutekena chinyomba abantu abanani nigo bagutekena omokungu bori hano bono no mokungu liwemerangane 31 kororekanira abakungu mbali atamanyiti umwana oyenkubike rware ngesweta eyeri birera chinga kibunechi abangi nambaraza mayitinga rano mugakoye saka igaimekaya kaya kana osoka tabugoleti no nyene jacket nkoire rware nge jacket erende nyarudongo kura abatebi nga kuburugero bwanchane asega tagati yichi amatene gento kingenchena na mono kigima abona no na abasacha bali banywomete abakungu fake ngora abatebi nga asega tagati yichi amate abakungu fake mbaroro chi counterfeit na abakungu original bakorata ki mbaroro omukungu original no rio omukungu oreange kulende amate yaye okoinyora koroto to musacho yanga bone mbura ya turu mwakoli sagenda getiko lista bwate gobi mwakoli sagenda mbura ya mwaga nani tabwate jacket tigangu minyokerie jacket yabike egera harate nenere ngomba kechinse chiga chiabono morogoba libaga ko yetsenda go chanketa ra igota sengenche yobokendu manginande bona ni ga ikraste ya ondochete musacha ni ga kali kumulise rie ngomba ikoli igasogete ria kagasukari nge mbure ya mwaga nani oigama oagie ngombora igama mwanyarebe bona naende gaganyite omusacho yamuretere ngomba ache gukama tamanyiti ngaka kamainegeti ekwase andu wocheta igoteti nande bacha kemerumi minto mwanyagetinge embura nengiya bagoteba embura negento kingenchenene lakini make use of it onyembura yachire naye simeka kende egere guragure gocha January etoke ngomukungu no bwategete Yesu okolindoka naye kwa bantu bawo bayigota unabone kaliga nonye bituma mogatanga mbia gwete 130 echitari chibeaza chinka sobo mabwale aro minto mwanya getinge oyo otabibwati bono mbirerali abantu bono nkoliana bale chinyomba let me tell you did you know umuntu naro kugura oronyeni umuntu naro kugura getungu boniga umuntu naro kugura kwerendege ndotokora kachibando umuntu naro kugura mabere nembura kero kende ni gokoro boncholeria asengenche yokonyoleria amate yawo buna bono embure kali gutu saa mbili chinsa mochinde mbure yetwete saa 3 saa 4 mbura ya tule nabe kunyarekana tonyore customer yogo kogoria ngakigire gose abantu bawo bagocha gukoraki abantu bawo bagocha baragera lende minto mwanya getinge obongaini chisemi negento kingenche nene no kwerega nikoriwo kurunga prior preparation negento kingenche nene tiga konyorwa off guard yase chi situation chinyinge umusacho onyorira off guard umukungu onyorira off guard bono otantaine bona sense mena konera yechinko abantu batagwire menanda y'abantu bande bakolire amalyo mwana agachira sega tagati yechi amate lendo robago dendero bogisangyo omonandoye amasikani asega tagati yechi amate minto mwanya getinge negento kingenchenana abantu botire bakama tantale omontako gene mwabandu chugwati ubutantale ko ruisiko okoba maitenga nyarabe tamenya tio osama maitenga nyarabe nesebali agenda muntu orindo kabotuko gatio chugwati omonando bande asengenjo yake anyororoko achabo keremani ngaiwaka beire engakiyomora kera minto mwanya getinge amangana buna yayiga na amangana mabe asega tagati yechi amate abantu balendera na masikani nonyede kediere subuli abantu tigabegere
abantu tigabatwara masikani yekeriero ba minto mwanyagetinge umukungu oroshinge ni mapema orengera linga marogo abantu bana baragere kendabu gose wake hesabu yoroko wake hesabu ya yechinge biro igento yekoro kwebiro ngeche gotogambi wakire hesabu nga liba amarogo banane ngo chaka kona koyeka chinge ni chige mwana biko na gosundoka let me do enough for the family tigando sia shei saini erierwe lanchi rande erierwe sapa abantu baragere bayigote barayi akungu barabukimamba akiminto mwanyagetinge ngo tenga bakungu mbarase gatagati yechiamati abakungu abechoki abakungu abeharegania bamanyete gochoka chiamate chiabo kendabu tigaba bakona kumbogana bakona guita mosha nabono nyobo kendu bwabeire aikarasta kona goserari ibumwamo ibuli omwabo mwayatamanyete nki abana baye bakoli morogoba akona kugambia umuntu obegete chingeni okona kuigera chinyeni rikobono mwaye no hara akona kumoitia mangana bwo yataramanya na amanyanga nkigiye kuri gukiza cyamorogoba bono abakungu ababanda abaronge bagwake hesabu mapema nkora haruka abakungu abangaini abakungu abangaini iron ladies yani oro sikeliyo kendabu nandu umuntu ndo manyagucha osoye suguri okombotori kionsi nonya na abana barase gatiye chiamate chinse chiga ira abanyokongora eyego garamba mu mino gabanga ubanga bakasapa ama etenga na icha kiro muntu nkonyora areshe isaini ngai nando korwa kamuntu kamincho lya kali gasoye sugurime kana ngekeliero gakora muntu urugobo kimoterekeme urugobo kimoterekambara bari liriako banga tigamusi suguri asaso kikeliera abantu baragere onyora nemesorie gocha yoka minto mwanyagetinge abantu balindirira na masikani chinga kiechiga cyobokendu chinga kiechiga chiembure nyinge abantu bayiga ime chinyomba talimangana bona naliende enchare kuri abantu mono ekera abantu bare idol asegatagati yechiamate naliyo konyore enchara bonere na mokungu mongaine naye bona rosiaka agakairo igatereka naye bali koyo litabwa sukali ningo bona batenge sukali nendagira beli osiri kairo kabo abana baruserie mbeho mubere bose bateberere eri baba kogende enyongo kokore keriero eri baba konde suguri kumunti ya chinyeni mumaitenga chinyeni chiaburire embure nyinge botambe gachimwegere ko manyanga during a rainy season nyeni nchiri koba and more especially chinga kichiga cyomwange bone endagera yasomoiri there is always what we call pollen engakiye yiga yomwange omwange ni wogo itebimerie binge bona chinyeni go chigotogerobo kongu minto mwanyagetinge tokobo mongaini berie no na mache tokoti no na mache beke tamos abana bogoge basibe go barangiri batenga ni nchuruserio obokendu mobere ngano ko rusi obokendu mobere abana enda yatingire egera golendere keriero keresuguri kiro monto marawa banyora merere yo ndiye limo onyore ngabwakire minto mwanyagetinge semie chine bongaini kiabolira sega takati yechi amate kiagelira abantu baito bakona kuma na necessary abantu barwanira abantu baitanire asegati yechi amate minto mwanyagetinge nonya ne chinyomba cy'abagisangyo baito na haya tigakona koliosa riosko chinyomba yo mugisangyo mambi no abantu batarabuka mubugeta omuntu turabantu abugeta ko rumwaye uturabantu barubolere bakama barosie chahe no ikaransta kona goitoro moni kende nkeyo ochake topic ya tabuketa bwati meaning kona kugamba abantu bande yani umuntu abukirite nyomba yo mugisangyo mambi kichiga cyobokendu montobero na onyago kugamba yatabwenerati lanchi yaika ongemwaga kimobega tainyoleti boye ngakikari na hande bon saa 8 saa 9 na lyo musacha boli ibolete mona lyo mukungu ibolete akali gutamburuka guchibwoya ayabwo ni oyotaroni kyanyoro ngemwa minto mwanyagetinge amasikani nobosera bongo buno iboiga ase chinyomba cy'abagisangi baito baminto amagora hota narakona gosyo masurumye nyomba yo mugisangyo unnecessarily abantu bakona gosyara ga chichomba cy'abagisangi babo kerebiro igo bakonyoria did you know abantu banyoliria mangana abantu bagambigwe bina bitari
tari koera ase gatagati yechi amate ase ngintu yoko na gochona choni enyumba yo mogisangio yes imbuya no mogisangio Nyarodongo tindi gatanga abantu mbatara na ase gatagati yechi amate genda mu mogisangio na masikani genda no mu mogisangio asa maiga genda no mu mogisangio purposefully yani genda ni sababu ti akona kugena mumo gisangyo lero mami na mambiende no mumo gisangyo kesieri kiaye throughout the month throughout the year baka chikurigire linkyugo chikwakora mwaye bono kera mambi nkiye uko ira kingenchororo kibora minto mwanya getinge obwanchani no buya ogotarirana no kuya lakini naye twara masikani nareka gwachire bwo mugisangyo kanyobangwe kanyotonwe abantu bande nigo bakugenda mwa bagisangi babo umuntu olindo kirori liko tabutiriye ndagerere liko taramanya ne ya mwana yale taramanya ne ya muruire yale taramanya ngakiyaringe umuntu uri obugo iriye kombe kurwege tantale uchiro tabutiriye amabera kuliko takomanya gagurwa takomanya gakamwa tamanyeti yani oikaransire chakira watanga tiganda sibe bibere binsi yakendire muyabona mwabuka minto mwanya getinge amasikani yanga buna yaretere kisegi ase gatagati yechi amate abantu baharanire abantu baswire kugamba na senjire tagwanarati the minute ngenga kimbura yacha obokendo bwacha yegamya abantu ngabantu no gochaka go idol idoling nege nteke base gatagati yechi amate ligiyege ntora kore na batebi mwina ari ase radio engana ki omosonge erega kare gotebanga if you don't have something to plant during a rainy season plant a flower ingonye tobwati egento simeke ngakibune yiga yembure nyinge simeka dioga buna none lyogo simeke leave a mark learn to leave a mark tego tona haya yango kagochise ya hasira bosa panto no mole moko na kwegorora marangetime buna bona Nyarodongo ekikira kitingo soka goteba nabonta idoko batengana ki minto mwanya getinge abantu tigaba kore family planning abantu tigabe plan buya sense amayo roiboro ya tebe kandire utafiti ya oro kiringa more especially tinga kichie mbure nyinge bune chiga na chabantu bakoiborwa mono minto mwanya getinge aseki nalia magaka ikai menyomba bono chise chiga ngano bokendu magaka bono gaiga imenyomba nalia bana basaye bono ebaika ime nali bono bana baraido bimurabire isikoga biraido ne binyaruka bono chinga kibunechi uchake kubara bono gochako muti kogenda bono uchakira kogenda igoko nyoranga guchumuti kiando mwakogocha mutinyo kiando mutinyo nano mutinyo komi akiogenda leba ward abana igo bakoiboro kobe aseki rainy season bune chinga kichiobo kendu minto mwanya getinge mukungu na ye choke manyabu no kwebeke style yete abana naba ya minto mwanya getingo ndetarakana lakini na abana go konyora banyore kimpango bagaka ngo toire muri ngora tinga kimune cyobo kendu ebirundo kanya tindi go sali obo amate bwo bwa no mongino ne moje mate yanga Nyarodongo gacheta gachoteberia bakunga nganga bakanye ebirundo no bwachani no buya bantu bona abantu tigabasikane bantu barendera na masikani buya bantu baburugero bwanchani bwabo buya bantu bechoke kera bantu bakonyora umwana go bago plan ndari zwangura tena na basaya bali abakebanyoma na muisonde na abangina bali bo mwobo na bagaga na bagaka bo mwobo ngana ki plan well ekero muntu okogenda bulire konyora umwana kwikebe ngwe bangete sit plan well agia ko roma yete no muzonga yararo jadanga like family planning. Yes, you need to plan. Remember planning in ego songo ogo choka oroiboro bantu bachoka oroiboro orore bujabo na tonyoro mwana bwo kendu obo engakinga muneye iga uta planet minto mwanya getinge mungino ndanda ibinga pension kagacha chinga chichobo chiyomozo bantu banyora bana bakabarukire retire umuntu agurko mwana retire pension retire azenge njo mwana yachete ekera haritagire mwana akamonyora ofugadi wana akachikoliki none lieta akurko mwana yako garorokira malieta kurugora LP akanyanga tigana rara mutumba no pension nalira liko chigabo minto mwanya getinge inkinyaro ntagete gukwanira igongendera te kogosoreria engambo ya bene chise
chicha bono moroba ime ya Sunday edition nganga kyabantu bakane iri komenya chinga kibune chigabona chimbure nyinge nobo kendu obonge ena abatenga wana amasikani asemegondo y'abantu bono tigaturacha sa amasikani bori amasikani asemegondo y'abantu bantu bande batire metaro bono erigaka no rire bigete chibuti neri mana ngombe abegete agete sabu mutaro no razi gito okorerira bakorukwane erega riria mbure ingeta bantu bayiga imechi nyomba na riaga saine kogoberio mutaro guchikwa bande minto mwanya getinge obutari burabwo bosera bwo komenya ase gatagati echi amata chinga kichiga chimbure nyinge koko goberio mutaro roranga kioko yogoberia gogo tangaliro ba ake sabu yo gotangaliro ba marabati gare buo bono gochimoina are soko goberia oyeremo gotenga na atagita macha kurorerira bariaye batirene na bonta ite gotabangana ki ni muna baria bono for example abantu mbale in fact ba kuruzira matolie me ba ne ba kwabusa chi ubiye chingoko baruta guchime me gondo y'abantu bandi muino ngabona no bosavya gorase akoma inchoko na kondutera ande na ino teona koromana tekora agende speed mona kero monda okurutero buoyo gocha buo embole ero Nyarodongo nyatomenya tanaye gokorora korbuo kwaruta gocha buo ne karibu sana embole ero mune yechingoko buoyo mno gwechiombe karibu sana mimi napenda sana lakini rende ayenkyuta kubekera obuoyo buo chinga kimune chiga nkyuta kubekera lakini ebintu muna amagoko yechisuguri abantu tigabarendera namasikani tigagokorora amagoko yechisuguri mwasiara gochimbe gondo y'abantu bande gosti compound cy'abantu bande na yereme ngoro yehubi asokobeko bochabu bwao embure bocha gokanyeka orusio roroira seboga niri koyirwa bantu bande mbagwati no banengoro yehubi that is why Nyarodongo na batebi ngano nyane nyomba yakebara nega niri korendererwa masikani ekikira kibutambe na abere ngo keirorera Nyarodongo enyomba yakebara nega niri korendererwa masikani yae abana bari mu abakemora ase gatagati yici amate na amanyira abana mbachite gotengera chi TV chisabune chiga butete nyomba nabanko batebyenga goko gende nyomba yakebara yahani echo yerendera masikani yaye onyinyari ni goboko bachinga kimune chiga chembure nyinge chinyomba nchiro monta atanyare kugenda naye musacho ntegererete embure nyinge muneye nabe kunyarikana yasa tarago sesenia enyomba yakebara echebuo yani permanent karika obwataga ke tema kuga kengera korugoro egere nkaba gako na gotwerwa yako ine yawo tali agacho eyige goro kwecho ene nyomba yakebara deko gera zamu yako yaja na yorosie echuchi achire chiakerero chieke modern lakini inyoro yoro mwege no asebire bike ni garo mwege no asebire binene inyo to kunyara korende cho yawo yakebara ensinini ye tobe boniga to no ahegwe yukali komerera amate chichi achire chechi bakuri nabe konyarekana yakoreki egosinye inkinyarodongo minute goteba chinga kibunechi chinyomba cyake baramuna kiri kitari ki permanent ekere konya gotonyerwe mbure gutubo nyubwa gendororo na mbehemo emete na boranyore yagotire bona abantu baguchikotacha onyora no nayo manyana gwakoreka kwali mail gochiengore limbe banta bange bakure boigo basoire chingoro ime basiriria amagimabo none bimwana bya minchori bya kirali none muhamadi ucha kugotara na bakuminchori agende gari lakini naye kugotara nyoma yo mugisangio koko gande nyoma bune yikara ka gangari ka square mechando teko nyora mintu mwanya getinge abantu balendo obosera balendo obochenu ase chinyumba cyake barekera bago chiororo eyoro bunyinyeri mboichora ase gatagati yechi amate ba mintu ebine bintu biri abantu bachahete ngambika neri yani abantu bakubiroranga nebintu ebiguso inyora mintu mwanya getingo atari onde kero kende mbono ogotunia radio ya Amone TV because it's all about digital ni gonde one on one kurwa TV go chere radio moino na bonta gete gotebanga se bali monta ngarata kurega se TV inyora oyotari onde korende liga koro kwanga Recho Omoyo Nyarodongo omwana bwabagirango lakini omokungu bwababase ime ya Sunday edition nigo chibagolite ekera bona Nyarodongo ndoche ntagete kogenda ase egakombe kia mache nande manya koira na sore ase chideka chinka chiko bwatia abo ntagete gotebangana ki na ya ndonsia sore kanya kwebolia nga
ase amangana yeganya rudonga agenderete gukwanira ing'ana kibono inche nare meirwe aserira lyo egekogera minto mwanya getinge egesaku nigo kegosira ase ngencho eyogotamanya at the same time ase obasemia bole abantu gose egesaku nigo kegokina tigabono nainde nkoiranere ase ekeregeke nyuma boro kunarure ase egekombe kia machi.